paistää. Ja poist liigub ilusti sisse ja nüüd aga see ei õnnestu. Nii et teisel veerandajal veel punkte visatud ei ole. Ja ei tule siit ka Ermeti Lipsule pall edasi. 5 sekundit vaid jääb ja Lips ilusti annab McLaughlinil edasi ja nüüd 10-2. McLaughlin. Ja nüüd toob ilusti vastu 1-1 ette võtta. Päris ilusti mängib ennast viskel, aga see vise jääb vähe lohakaks. Ja nüüd see ründelauas tooritud vise samuti. Selline kätt kartev. Ross täiesti vabalt kolmen. Tihti peale ka ründelaudu. Kõik mehed teavad, et sealt vise tuleb ja oskavad lauda järgi. Teisele äärele Lips. Ermet võetakse ette. Aga Ermet praegu väga ilusti seisab selle olukorra. Kiinpalliga. Ja sööd teisele äärele. Kurbase kolmen ei lähe. McLaughlin lauas. Ja pall otse loomulikult Brandis Reili Rossi käte vahele. Lewise vastu hakkab keerutama, ei tule sealt viga. McLaughlin ise nüüd vasaku käega ja ilusti tõstab jagavad. McLaughlin ja no väga raskele sooritusele läheb sealt Kiin. Kasutab Thomasse kaate. Aga vast saame hakkama. Kiin veel Thomasega. No nii kaua kui asi toidab ilti ja Lewisel oli tegelikult ikkagi väga hea positsioon, aga vise läheb mööda ja viimane rünnak jääb Tallinna Kalevile. Ross teravalt läbi veel välja McLaughlinile ja väga või isegi 5 punkti peal oli ja Pehka kokku mängimas ja hästi leiab Nurgeri, Nurger küll ei suuda kohe realiseerida, võitleb edasi hästi. Ja pooleks pall sellest. Ehk siis, no loogiline on, et Kalev Cramo jaoks see mäng lisaks sellele, et vaja võit võtta, on ka väga oluline, et mingid asjad. Jätkus ja siis lükkas Kalev Cramo lisakäigu sisse. Kolm lauapalli, tõsi ka 4 palli kaotust on kogunenud. Aga Kiin on siis saanud täna mängujuhi positsioonil kõva nii-öelda vee segamiseks meile öeldud ja Nurger väljakul käib. Kätte seal ja veel Hermetile ning kas Sunelik saab käe valgeks? Ei, saab hoopis kulbi. McLaughlin sööt edasi veel Lipsul, hästi pall liigub praegu Tallinna Kalevil. Ross jätab veel McLaughlinile ja ilus rünnaka. McLaughlin Kempi vastu, hea lõige Venelt ja 2+1. Ja Djukanovic hästi läheb praegu läbi, aga vasakult poolt vasaku käega vise on ebatäpne. Ross avab hästi Lipsule, Lips kohe kolmene tee. Kui FIBA meistrite liigas, kus siis Kristjan Kitsingu Riitasega ollakse sama salagrupp. Vähema ja kiirema Tanel Kurbase vastu, Sokk, Kaufmanis, Torbek. Ja Torbek nüüd mängib puhtalt 35 sekundit, aga natuke liiga vähe on aega jäänud Tallinna Kalevil. Van Dijk paneb veel viske mööda. Palju nüüd Kalev Cramo on saanud selliseid näiliselt väga lihtsaid korve, mis tunduvad, et ongi see. Williams. Ja nüüd Lewis. Ehk siis alustatakse 50%-liselt. Senkbus. McLaughlin ja hästi. Ja Williams läheb ja võtab ise selle viske. McLaughlin ründe lauas natukene jalaga selle. 3 ja 11 punkti. Ja. McLaughlinilt Kaufmanis palliga üle. Hermet Townsile. Aigida kõik need veerandid. Ja Van Dijk taaskord katete pealt maha jooksis. Kaugvise läheb mööda. Kuid sealt liigub veel pall edasi. Ja lõpuks Downs korvi alla läks, kuid pühitakse tema vise sealt McLaughlini poolt ära ja Williams teisele poole juba Nurgeri vastu. End oli suurim vahe. Aga nüüd vaikselt juba Tallinna Kalev sinna suunas tüürimas suutnud visata. Janari Jõesaar 10 minutiga jäi nulli peale ja 4 söödu ja 2 lauapalliga. Pole täna seal käinud. Esimese taba.